Nina bakaSimayedwa njengelanga lona limlodwe ezulwini. Umdayisi abela kweliphesheya uzalukazi zosala emanxiweni amaxhego ayokusala emzileni. Inhlehlanyuvane kaNdaba ehlehleka futhi ngobulawayo yayithatha zonke izihlangu zombelebele. Usomnandi kaNdaba woza ngangumlomo umlomo uyangiwa kithi kwaZulu. Ngiyanibingelela bakwethu enhla nasezansi nibingelelwa intunga lasenhla kwaSokhumalo kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube bakwethu. Ngethemba niyaphila bakwethu. Ngikwamshazi namhlanje ngikwanzuza. Ngikwanoyishada kaMaqhoboza. Ngethemba niyaphila bomshazi. Nina besilo. Ngizothi qaphu njengomlando wenu nje ngizokukha nje phezulu bakwethu ngizokukha nje phezulu. Isizwe sakaNzuza isizwe esibaluleke kakhulu emlandweni wakwaZulu ngoba kusona ke kwaphuma ke amaqhawe abamba ke elikhulu iqhaza ekwakhiweni ke umbuso wakwaZulu. Amaqhawe esingabala yena umshazi sibaleke uNoyishada kaMaqhoboza uDlambedlu wayibuthelwe ke ebuthweni ke uDlambedlu walwa kakhulu ke emaqonqo ngenkathi ke umntwana ke uMpande edla umhlanganiso esilweni uDingane yena ke uNoyishada ke walwa ke ngasohlangothini ke lwesilo ke uDingane wasala khona ke uNoyishada ibutho lakhe kwabe ke kuDlambedlu. Baningi ke abantu ababalekile ke kwaNzuza baningi impela abantu ababalekile singabala ke noMkabi umkabi ke wabe ke uNdlunkulu ke omkhulu ke wenkosi ke usenza ngakhona ubaba wakhe ke kwakunoSodubo ke ubaba wakhe wakhona ke kwaNzuza nina beqhawe uSodubo ke kaMgidi nina beqhawe. Abantu bakwaNzuza ke ngokwendabuko yabo ke bakanye ke nabantu ke bakwaNzuza ke laba abasempumalanga ubukhosi babo ke busempumalanga ngaseholweni eNdubazi emfuleni ke iNdubazi ke iTubase River ke ngesisuthu ubukhosi babo bulapho ngaseholweni isigodlo sabo kuthiwa ke kuseholweni nina beqhawe. Laba abantu ke bangamandebele ke ngokobuzwe ngaphambi kokuba bafike ke kuleya ndawo ke abantu bakwaNdebele ke abalapha yake eholweni babekade ke bekanise ke ngaseMnambithi ebukhokho wabo omunye ke wokhokho wabo kwakuJonono ingakho ke eMnambithi khona ke indawo kuthiwa iseJonono Scope bakwethu. Leyo ndawo ke yaqanjwa ke ngokhokho wabantu ke bakwaNzuza. Abantu bakwaNzuza ke babuye futhi babe kanye ke nabantu bakwaMabhena oManala oJiyane hayi uJiyane kwakwamtshali bakwethu khona abanye oJiyane abakwaNdebele abangabakwaNdebele abangathakazeli ke ngomkhabisanyathi abathakazela ke ngabo ke oManana ke omntungwa kanjena babe naye ke nabo ke umntungwa ke ongikhokho wabo umntungwa ke indodana ke kaMkhalangane abantu bakwaNdebele abantu basebukhosini bakwaNdebele ke obusempumalanga kwaMabhoko kwaNyabela nina beqhawe. Abantu bakwaNzuza ke baphuma ke kubo ke labo bantu nina beqhawe nina besi kulaba ke onzuza ke bakwaZulu ke umuntu ke esizwa ngaye ke uNongweni ke kuthiwa wabe ke eyindodana kaNzuza lo ke okwaNdebele uyena asiqala ke ukuzwa ngaye kuthiwa ke wazala ke uMthila uMthila ke yena wazala ke uMgidi kanye nongoko nina beqhawe. UMgidi ke yena wazala ke uNondumo kanye noSodubo. uSodubo ke uyena ke wazala ke uMkabi ke owaba ke uNdlunkulu ke wenkosi ke usenza ngakhona nina beqhawe. Nina beqhawe ke abantu bakwaNzuza ke babedume kakhulu ke ngokwazi ke amakhambi ke ikhubalo ngobunyanga kuthiwa ke inkosi ke usenza ngakhona ke yabasikela ke indawo ngasemfuleni ke umfule
bakhelana ke nabantu bakwaXulu nina beqhawe nina bebesilo nokuyilapho ke yabona khona ke uNdlunkulu wayo ke uMkabi okuthiwa ke yena ke wathola ke ingane yomfana kodwa ke leyo ngane ke yasheshe ke yedlula ke emhlabeni nabeqhawe khona ke ingxenye ke esenkandla ingxenye ke esenkandla ke ingxenye ke la ke kuphuma khona ke uNoyishata iqhawe ke elikhulu uNoyishata kaMaqhoboza nina beqhawe uphuma ke kuleyo ngxenye ke esenkandla uNoyishata kuthiwa ke uMgidi ke wazala ke uNondumo noSodubo njengoba bese ngishilo ke kwase kuthi ke uNongogo ke wazala ke uMahlobo wazala ke uMadla wazala ke nabanye ke abangazange ke baqhame kakhulu ke emlandweni uMahlobo ke wazala ke umshazi ke wazala ke uQwabalanda nina beqhawe umshazi ke uyena ke wayehola ke ibutho ke elalaziwa ukuthi injiki kaMshazi ke lelo butho ke lalwa ke ngasohlangothini ke lweziqoza ngenkathi kuliwa lapho ke endonda kusuka nokuyimpi ke eyabe ke iphakathi ke kwabantwana okucetshwayo kanye nomntwana ke uMbuyazwe abantwana besilo ke uMpande kuleyo mpi ke umntwana ke ucetshwayo ke wadla ke umhlanganiso ibutho ke lenjiki kaMshazi ke lona ke lalwa ke ngasohlangothini ke lweziqoza iziqoza ke kwabe ke kwabalandeli ke bakamntwana ke uMbuyazwe bona ke bagoba ke uPhondo abalandeli bakamntwana ke uMbuyazwe noma ngithi uMbuyazwe wagoba ke uPhondo ke endonda kusuka nina beqhawe ngakho ke injiki ke kaMshazi ke yaba ke sohlangothini ke olwehlulwa olwagoba ke uPhondo nina beqhawe ngesikhathi ke sokubusa ke kwenkosi uShaka ngenkathi ke kuzolwa ke impi ke yenkosi ke eyabe ke iphakathi ke kwenkosi ke uZwide kanye ke nenkosi ke uShaka isilo ke uShaka sathumela ke omqalane kanye noMbeleko ukuba ke bayobethela ke ikhonkwane ngoba babezinyanga umqalane ke noMbeleko bakhona ke kwaNzuza noNondumo ke naye wayeyinyanga enkulu sabathuma ke isilo sathi mabayofaka ke ikhonkwane zabo ke emzini ke wenkosi ke uZwide kwaNongoma nina beqhawe bakwenza ke lokho ke oMbeleko ke kuthiwa bafike ke bathi ke enkosini uZwide ke babekade bexoshwe ke isilo ke uShaka isilo uShaka sibaxoshile kwaZulu ngakho ke babezokhosela ke kwaNdwandwe kuthiwa ke ngempela ke inkosi ke uZwide ke yayengeka ke bayengela ke ophathe bakwethu bayengela ophathe bazofaka ke ikhonkwane kuthiwa baqhamuka ke ebusuku ngabo ke lokho busuku ke abaqhamuka ngaba basazange balala ke befaka ikhonkwane ke ubusuku bonke egcekeni ke emzini ke wenkosi ke uZwide kwathi ke uma sebeqedile ke baphindela ke kwaBulawayo ke eShowe bahamba ke beyifaka ke ikhonkwane zabo ke indlela yonke baze bayofika ke kwaBulawayo inhloso ke yokufaka ke kwezikhonkwane kwakuukuthi ke kuqedwe ke amandla ke impi ke yenkosi ke uZwide ngempela ke yaphela ke amandla bakwazi ke isenzo sabo ke noma ngithi ke icebo lawo noma isulawo laphumelela ngoba wehlulwa uNdwandwe ngenkathi sekuliwiwa nina beqhawe wehlulwa ke uZulu wawudla ke umhlanganiso nina beqhawe uMbeleko ke kuthiwa uyena ke owazala ke uMaqhoboza ngokusho ke ngoSolwazi kuthiwa uyena ke owazala ke uMaqhoboza ke wazala ke uNoyishata nokuchaza ukuthi ke indlu kaMbeleko yilena ke esenkandla nina beqhawe yilena ke esenkandla uNoyishata ke kuthiwa welanywa ke intombazana ke noMaphela
uNomaphela ke yena welanywa ke uMashekana kuthiwa washonelwa ke eMtshezi kwaNobamba nina beqhawe nina besilo nina bembube uNoyishata ke wabuthelwa ke ebuthweni ke lesilo ke uDingane uDlambedlu engicabanga ukuthi labuthwa ke ngo1829 labuthwa ke lapho ngo1829 libuthwa ke isona ke isilo ke uDingane nina beqhawe nina bembube uNoyishata ke waba ke iqhawe ke elikhulu ke lesilo ke uDingane wayekhona ke empini ke yalandela ke inkosi ke uMzilikazi yaba kwaKhumalo ngenkathi ke isuke kwaZulu ngemva kwenxabano yayo ke neLembe yayikade ke isuke ke neinkomo ke inkosi uMzilikazi ke eyayikade ke izidle ke ebasuthwini bakaHanezi abahlokwa ithunywe yiLembe ke esikhundleni sokuthi ke izethule ke kuShaka ayangabe ke isazethula ke zonke khona ke eyayigodla ngakho ke impi yesilo ke uDingane ke ilandela ke inkosi uMzilikazi nje yayilandela ke lezo inkomo okuthiwa kwakungonyone kayiphumule ngaleso sikhathi ke inkosi uMzilikazi yayisizinze lena ke eMseha endaweni ke yase Northwest ninabeqhawe kuthiwa ke wahlabana kakhulu ke uNoyishata ke kuleyo mpi ke kuthiwa ke impi ke yaseMpama yalwela ke ngasemfuleni ke igwa buqamama ke nomfula ke igwa kuthiwa ke khona ke intaba ke lapho emise ke okwesandla somuntu abantu abangabanguni ke bayibiza ke ukuthi impama ke leyo ntaba uNoyishata ke wahlabana kakhulu ke kuleyo mpi wazwathola ke ihasho ke ezithi ke untaka eduke namhlambe ngoba iduke neza kwaMzilikazi nina beqhawe nina bembube kwaqhubeka ke uNoyishata ke wahlabana ke naseNcome enkathi ke uZulu ke ulwa ke namabhunu abacindezeli ke amabhunu ke ayiholwa ke ibhunu ke uPotolozi ke uHenry Pretorius wahlabana kakhulu ke nakuleyo mpi ke uNoyishata emfoka amaqhokoza kwathi ke ngesikhathi ke ngemva ke kwempi yaseNcome ke kwaqubuka ke ingxabano phakathi ke kwaMntwana ke uMpande kanye nesilo ke uDingane nokwaholela ke kuthenini ke uMpande ke aqembuke uMntwana ke uMpande aqembuke ke awelele ke ngakuPotolozi ngasemabhunwini lokho ke kwalandelwa ke yimpi ke yaseMaqonqo amaqonqo ke yintatshana ke ezimbili ezengamele ke umfula ke uPhongolo eMaqonqo ke uMntwana ke uMpande wawudla umhlanganiso wayekade ke elwa ke nesilo ke uDingane kuthiwa ke uMntwana uMpande ke welekelelwa ke amabhunu nina beqhawe uNoyishata ke walwa ke ngasohlangothini ke uDingane ngoba futhi ke wayethembekile ngasesilweni ke uDingane wayethembeke kakhulu ke walwa ke ngasohlangothini ke olwehlulwa ke uNoyishata wasala khona ke eMaqonqo kuthiwa ke wagwaza ke insizwa ke uNoyishata kanka ukuthi ke ingalo yakhe ke yakwesokudla yagcina ke ivuvuka ke idumba ke ibankulu yakhathala wagcina ke eshintshela ke kwesinxele nayo yagcina ke ikhathele wagcina ke ngasakwazi ke ukulwa ngaleso sikhathi vele ke impi ke kaMntwana kuMpande yayisingenhla yayisiwaqeda impela ke qeda impela kamabutho ke isilo ke uDingane uNoyishata ke wayelwa impela ke wayengadlali kuthiwa ke wagcina ke eyicelela ke emabuthweni ke kaMntwana ke uMpande ukuthi ke mawamgwaze ngoba yena wayengeke abuswe ke uMntwana ke uMpande kuthiwa ke ekuqaleni ke amabutho ke acabanga ukuthi ke wayewakhohlisa uNoyishata wayezowavukela ke awagwaze kuthiwa ke wagcina ke etshengisa ke ukuthi wayengawakhohlisi ngokujikijela ke ikhali zakhe lena kude ke isihlangu sakhe ke imkhonto yakhe ke wayijikijela ke lena kude ke wathi ngigwazeni ngoba angivumi ukubuswa ke uMpande kuyilapho ke amabutho ke kaMntwana ke uMpande abona khona ukuthi ke wayiqinisile ke uNoyishata agcina ke emkakile amkaka ke amciba ke ngemkhonto wagcina ke eshonile ke eMaqonqo wasala ke eMaqonqo nabeqhawe ke uNoyishata nina besilo ngicabanga ukuthi ke kwanzuza ke alikho ke iqhawe ke
lafana ke noNoyishata wayiqhawe impela ke uNoyishata umfoko kaMaqhokoza wayiqhawe impela elikhulu ninabe qhawe wayiqhawe impela ngendlela eyisimangaliso unina ke uMasicazana ke wakwakhanyile ngakho ke izibongweni zakhe ke uNoyishata kuthiwa unyawo lungangendlu yakwabo kwaMasicazana kuthiwa ke wayinenkinga ke yonyawo yokuvuvukala ke bonyawo lalivele livuvuke uma ke esehamba livuvuke libe likhulu ke unyawo ke lukaNoyishata kodwa kwakuthi ke uma sekuliwa agijime aqine qinqo kungabe ke kusabonakala ukuthi ke wayiba ke neyinkinga ke zokudumba ke wenyawo nina beqhawe uMasicazana ke wakunina nina bembube nina beqhawe ake ngimeke lapho nina bakavezi noYanda uMgabadeli wagabadela inkundla yakwabulawayo uvevane lukaPhunga noMagebu uvevane lumabala ayibhado ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini lunjengovuma kubangoma nina beqhawe wasangena ngomnya othina ngomnyama kwaMthashana wasangena ngomnya othina ngomnyama kwaMthashana uziphi nazya ubaya mqalukanda ziphi nazya ubaya mqalukanda wadubula umagazini nina beqhawe nina besilo siyabonga kakhulu.